Jadi guys, inilah kerjaan orang ini ya. Wih, mau bulan madu orang di dalam itu. Halo bray, kami mau bulan madu ini. Betulan orang ini mana? Gawat orang ini. Oke, kita pasang kelambu dulu ya, biar nggak copoti nyamuk. Karena di sini dingin kali nih, coy. Wih, setel udah macem, wih, gawat. Gobok kecil kita sulap jadi rumah nih. Wah, ini ada pelaku-pelaku. Ini ada pelaku-pelaku. Bukan, apa namanya ya? Ini adalah pelaku-pelaku. Wih, gawat. Kita bermalam di sini. Ini cuaca dingin kali, coy. Ini di sini 0, derajat Celcius ini.
Lempar itu bukan. Anyo. Iyalah. Masih berlian ada.